Bonjour, bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Salam alaikum البنات، نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. اليوم جبت لكم فيديو جديد اللي غادي نصاوبوا فيه واحد الكيك زوين صحي وفي المتناول. خليكم معايا مع المقادير وطريقة التحضير. عندنا كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب، جيرفي، بوتيرون اللي هو القرعة الحمراء، حامض اللي هو السيترون، لي بانان، كاروت، لي زو اللي هو البيض، غرين دو ميي، غرين دو لان اللي هو زرعة الكتان وإلان، et on a un sachet de sucre vanille et 2 sachets de levure chimique. Là, on va commencer à préparer notre cake. On va mettre un verre de l'huile, غنديرو كاس زيت البنات هو الاول، الحليب غنخليوه هو الاخر، غادي نديرو البيض. On va mettre les œufs d'abord. Là, on va rajouter une carotte râpée, comme vous voyez sur la vidéo. دابا غادي نزيدو البنات واحد خيزويه محكوكه، كاس ديال الحليب، un verre du lait، et 2 petits gervais. Les graines de millet, on va mettre une grande cuillère. Et les graines de lin, pareil, une grande cuillère aussi. غنديرو معلقه كبيره البنات ديال زرعه الكتان وديال الإلان. دابا غادي ندوزو للسكر فاني. On va rajouter un sachet de sucre vanille. غادي نزيدو لا vanille. Puis une banane, on va la couper en tranches. Et là, on va prendre le courgette et citron, on va les râper juste un petit peu. Enfin, le citron, on va râper juste, on va dire une petite cuillère à café, juste pour donner du goût.
Est-ce que tu vois mon visage? Et là, on va prendre le petit rond, juste un petit morceau. Moi, je vais faire juste la moitié. Je vais la râper. Après, vous pouvez rajouter plus ou alors moins, c'est comme vous voulez. البنات كنزيدو القرعه الحمراء كنحكوها مزيان. انا غادي نحك غير النص ديال داك الطرف اللي شفتو في الفيديو، ما غاديش نديرو كامل. كما كتشوفوا البنات هذا الكاطو يعني ما كتحتاجش تطلع الجينواز ولا تطلع البيض تطلع البيض باش دير لا جينواز. هاد الكيك يعني كنديرو على هاد الطريقه هادي بلا ما نطلع البيض، كيجي زوين البنات والطريقه سهله وبسيطه. نتمنى انها تعجبكم ونتمنى تجربوه وتردوا عليا. غير تبعوا الطريقه كيف ما انا كنديرها وغادي ينجح معكم ان شاء الله. Pour ce cake là, vous n'avez pas besoin de monter les œufs comme vous faites pour la génoise. Il n'y a pas besoin, juste vous mélangez bien comme il faut et c'est tout. Là, on va rajouter de la farine, petit à petit. Puis on rajoute les levures chimiques. دابا كنديرو الدقيق البنات على حسب الخليط، وكنزيدو الساشي ديال الخمارات. دابا كنزيدو شويه د الملحه. Là on rajoute un peu de sel et on continue à mélanger. دابا ملي كنزيدو الملحه كنزيدو نحركو الخليط ديالنا حتى كيتجانس مزيان. Et là, on va mettre un peu de l'huile sur le moule de gâteau et on va mettre un peu de la farine pour que ça colle pas. دابا غادي ندهنوا البنات البلاطو ديالنا بالزيت وبالطحين دقيق باش ما يتلصقش معنا الكاطو. البنات غير ملي نجيو تخويو الكاطو عليو يديكم شويه الفوق باش كيخرج كاع الهواء اللي فيه وكيجيكم زوين وخفيف، كيجي خفيف في اسفنجي كيف كتقولوا. المهم هذا هو الكاطو ديالنا غادي نديروه في الفور ونتلاقاو من بعد. Là on va mettre dans le four et on se retrouve après. Voilà notre gâteau. Moi j'avais déjà préparé le crème pâtissière avant pour que ça refroidisse et tout. Là je vais le mettre
au-dessus du gâteau. دابا البنات انا ديجا راني كنت وجدت الكريم باتيسير من قبل، غادي نديرها على الكاطو ديالي اولا الكيك. Et là, je vais la décorer sur les côtés avec des amandes et le chocolat noir. Vous allez voir comment je vais la décorer. دابا البنات كنلصقوا لها داك لي زاموند لو زيفيلي في الجناب، وغادي نزوقها معكم بالشوكولا نوار شكلات الكحل او الاسود. غادي نبقاو نديرو هكا غير خطيطات على الكاطو، وعاد غادي نوريكم الطريقه كيفاش décorer. Là on va mettre juste des petits traits sur le gâteau avec du chocolat noir, et puis je vais vous montrer la décoration que je vais faire. Là, on va prendre le coton, on va commencer à faire des petits traits pour faire des décorations, comme si vous dessinez. هانتوما البنات كنبقاو نديرو بحال الخطيطات هكا بالموس، كتجي بحال راكي كترسمي شي حاجه ولا المهم غتشوفوا النهايه ديال الفيديو كيفاش غادي تكون. نتمنى يعجبكم الفيديو وتبعوا غير الطريقه. الا بغيتو ديروا هذا الكاطو ولا تجربوه تبعوا غير الطريقه والمقادير كيف ما هما مضبوطه، وغادي يطلع لكم زوين ان شاء الله. Si vous voulez l'essayer, c'est juste il faut juste suivre les ingrédients, enfin la recette comme il est, et il va y être votre gâteau comme le mien. Voilà comment il est mon gâteau. Regardez comment il est sorti. Voilà, comme si vous dessinez, c'est facile à faire. J'espère que vous allez bien aimer. Et si vous aimez la vidéo, n'oubliez pas de mettre abonné et like. Et à bientôt. نتمنى يعجبكم البنات الفيديو الكاطو اللي درت معاكم، والى فيديو قادم ان شاء الله. وما تنسوش ديروا لايك وابوني الى عجبكم الفيديو، والى فيديو قادم ان شاء الله. à bientôt.